Boa tarde, i boa tarde iha UK no boa noite iha Timor-Leste. Ho objetivu iha vídeo ida-ne'e, ha'u atu halo promosaun i promosaun kona-ba módulu lideransa nian. Iha ne'e, objetivu husi promosaun ne'e maka atu atrai ema tomak, liuliu timoroan sira iha Timor, wainhira sentru ne'e estabelese iha Timor tinan oin. Entaun sira hatene ona katak sentru ne'e iha programas, prioridade primeiru ba kapasitasaun nian ho programa tolu. Entaun, i objetivu iha vídeo ida-ne'e maka atu halo promosaun ba kursu módulu nian i ko'alia uitoan kona-ba programa lideransa nian atu estabelese iha Timor. Iha vídeo sira kotuk ha'u ko'alia ona tanba saida mak sentru ne'e hamriik. Entaun ohin, atu halo promosaun ba programa ne'e, ha'u mós sei halo introdusaun badak de'it, tanba ha'u sei iha objetivu ida, falladu uitoan iha corona, tanba ne'e ha'u labele hasoru líder ne'ebé mak ha'u atu husu sai konsellu iha sentru lideransa ne'e. Entaun sei halo mudansa ba, karik haree iha mudansa ba moras kustu COVID ne'e, entaun karik Januáriu ou Fevereiru hanesan ne'e ha'u foin bele hasoru malu. Entaun iha ne'e ha'u atu halo promosaun ba módulu lideransa nian. Maibé ha'u halo introdusaun badak de'it kona-ba leadership, sentru lideransa ne'e. Bem, sentru lideransa ne'e harii iha 2019, Marsu 2019. Harii ho objetivu ida katak, harii, prosesu harii ne'e baze husi 2016, kona-ba kursu lideransa nian. Entaun, sentru ne'e hamriik ho programas lima mak ha'u identifika ona atu estabelese iha Timor tinan oin. Entaun iha programas primeiru ne'e maka programa segundu, terseiru, kuatru ho kintu, programa terseiru, kuatru, kintu ha'u labele ko'alia sai. Ha'u ko'alia de'it programa primeiru liga ba programa segundu. Entaun iha programa primeiru mak iha kapasitasaun lideransa ne'e ho subprograma tolu. Programa primeiru mak sei kapasita ka fó formasaun lideransa, fó formasaun kursu lideransa nian. Hahú husi ema tinan 15 ba to'o iha universidade. Ne'e, nia la'o ho kategoria módulu báziku ka dasar leadership nian ne'e, ha'u tenke, sentru lideransa hakarak promove liuliu ba joven sira atu komprende loloos konteúdu husi baze lideransa nian ne'e, ho ligadu ba iha polítika nian, polítika ninian. Entaun, hakarak lori módulu ida ne'ebé mak ho nia la'o tuir nia kurríkulu lideransa nian. Entaun husi ne'e nakloke ba ema hotu-hotu atu aprende lideransa. Dala barak ema hatete dehan kursu lideransa ne'e tenke ema ne'ebé mak servisu ou ema ne'ebé mak iha pozisaun mak foin aprende, ne'e la loos. Lideransa nakloke ba ema hotu-hotu, eskola ka la eskola, ne'e nakloke ba ema hotu-hotu atu aprende. Tanba lideransa ne'e atu forma ema ida sai kreatividade, kreativu i iha inisiativa rasik atu mudansa nia an. Ida-ne'e mak lideransa loloos hatuur. Entaun husi ne'e, iha subprograma primeiru ne'e maka atu fó formasaun ba ema husi tinan 15 ba to'o iha universidade. Sira atu aprende kle'an liu kona-ba báziku i baze lideransa ho polítika nian. Foin mak ida tama, ne'e tama iha dasar leadership ne'e, ho dasar polítika, ligadu ba iha polítika nian. Sira aprende ne'e mais ou menus iha módulu 17, ha'u seidauk prepara hotu. Entaun husi módulu dasar ne'e maka Ne'e módulu iha leadership, iha kategoria módulu ho kategoria tolu. Entaun módulu dasar ne'e mak atu fó ema aprende husi tinan 15 ba to'o iha universidade. Entaun ne'e módulu ida, módulu dasar mak ne'e, iha baze polítika nian ho lideransa nian. Entaun, wainhira ema atu hakle'an leadership, nia tenke hatene uluk dasar husi lideransa ho polítika ne'e mak oinsá. Maibé iha ne'ebá, mai ho nia mosu, nia baze ne'e mosu ona oinsá mak atu hatudu baze lideransa, definisaun lideransa, ho vizaun lideransa. Entaun, iha dasar ne'e ita aprende tiha ona. Ne'e kategoria módulu ida mak iha dasar nian. Ida seluk, subprograma ida seluk atu fa'an módulu ka fó kapasitasaun ba ema servisu de'it. Por ezemplu, hanesan instituisaun sira, instituisaun governu ou organizasaun sira, kompañia sira ne'ebé mak hakarak atu kapasita nia an ou kapasita nia staff sira, liuliu ba iha lideransa ligadu ba iha rekursu umanu, finansa nian, ou atu hakle'an iha leadership, i ne'e iha ne'ebá iha módulu balun kona-ba advance profisionál nian, i profisionál ba iha regulamentu lideransa nian, ba manajementu nian. Entaun, ida-ne'e mai ho pakote ida ketak ba ema servisu de'it. Maibé ema sira ne'ebé mak la servisu mós bele aprende atu bele kompete iha kampu traballu. Entaun, ida-ne'e pakote ida ketak, ne'e mais ou menus iha módulu 12, ha'u seidauk alista hotu, foin prosesu hela. Entaun ne'e módulu ida ketak ba ema profisionais sira. Iha tan subprograma ida terseiru nian maka sentru lideransa ho objetivu ida atu fó formasaun ba nivel munisípiu ba to'o iha aldeia. Ne'e alista ona iha programa kapasitasaun nian. Maibé karik sentru lideransa hetan fundu husi doadór sira, por ezemplu, husi iha, liuhusi doadór sira iha Timor, ou iha, por ezemplu, husi governu, sosiedade sivíl sira, ou fundu husi governu nian ka fundu husi organizasaun nian ou ajénsia sira ou liuhusi doadór internasionál sira ba leadership nian karik iha, maka sei estabelese formasaun ida-ne'e, sei hale'u 13 munisípiu atu fó kapasitasaun halai liu ba oinsá atu hatudu lideransa iha sira-nia kargu ne'ebé mak sira tuur ba. Entaun, ita sei koloka módulu ida ne'ebé mak bele tulun sira atu oinsá bele, ita atu hatudu iha baze lideransa ne'e oinsá mak atu lidera, oinsá mak atu sai servidór ida di'ak, sai lidera, atu lidera ekipa ida ka lidera grupu ida di'ak liu. No mós ita sei hatudu manajementu, funsaun manajementu nian ba iha nivel munisípiu sira. Entaun, sira hatene ona katak sira bá tuur iha kargu sira-ne'e, oinsá mak atu hatudu baze lideransa ne'e. Ne'e tulun tebes iha módulu hirak ne'e, atu bele kapasita husi munisípiu ba to'o iha postu sira i ba to'o iha, atu tulun mós xefe de suku sira, entaun sira bele hatudu, hatene lideransa ida loloos, atu hatudu iha nia fatin. Ne'e subprograma ida terseiru, maibé iha módulu lideransa ne'e iha kategoria tolu, módulu ida mak ohin ha'u dehan, kategoria ida mak ho nia dasar leadership ne'e, baze lideransa ne'e. Ida seluk mak profisionál ho advance ba iha, ba karreira servisu nian, ne'e módulu ida, ne'e kategoria ida ketak, ho tan ida ita bolu diploma leadership ne'e. Entaun iha diploma leadership ne'e mais ou menus basic módulu. Tanba ne'e diploma hahú husi nivel 4 ba to'o iha nivel 7 ne'ebé mais ou menus ita iha módulu basic 50 resin. Tanba ita sei aprende self lideransa ba an, tanba ne'e importante, wainhira ha'u atu ó lidera ema ida, ha'u tenke hatene oinsá mak lidera ha'u-nia an, ne'e importante, maibé ne'e ita tama ona iha diploma nian, diploma lideransa nian. Entaun, ida-ne'e, kada módulu ho nia prosesu tomak, tuir módulu ne'e ita iha teste ba dala lima ou dala neen, tuir standar lideransa nian. Ita sei iha bolu mock test, ne'e test baibain hanesan ezame sira maibé iha mós assignment test, iha IQ leadership test. Ho kategoria hirak ne'e mak atu bele hatuur kada ema ne'e, nia kapasidade ne'e, to'o iha ne'ebé, kona-ba lideransa ne'e, ho teste sira-ne'e. Entaun, módulu sira-ne'e, importante tebes. Iha diploma nian, diploma ne'e, ba ema husi tinan 15 ba to'o iha universidade i ba ema servisu sira mós bele aprende ba iha diploma leadership nian. Tanba ne'e, importante ba iha profisionál, kadeira profisionál sira, atu bele kompete iha kargu boot sira, hanesan ministru sira, prezidente sira. Entaun husi ne'e, promosaun, kursu hirak ne'e, iha programa primeiru mak kapasitasaun ho subprograma tolu ne'e, ligadu ba iha programa segundu nian ita ligadu ba lideransa ho ne'e entrepreneurs. Ou karik ita bolu negósiu maibé, ladún han, tanba ladún han malu, negósiu ne'e ba ema, patraun sira mak uza, maibé, bahasa karik dehan wirausaha. Ne'e signifika katak, iha leadership enkoraja ka, fó motiva, iha definisaun nian hatete katak ha'u hakarak mudansa, maibé ha'u mós, la'o tuir definisaun lideransa ne'e hodi influénsia ema ida seluk atu mudansa hanesan ha'u. Entaun ida-ne'e mak ita sei liga iha programa ida segundu, maibé iha programa ida segundu ne'e ita sei liga, ita sei haree, sira husi tinan 15 ba to'o iha universidade ne'e, sira wainhira iha final test. Ita sei haree sira-nia teste ba iha lideransa ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun sira-ne'e mak ita muda mai iha programa ida segundu. Iha programa ida segundu ne'e programa ida luan. Ho nia atividade ne'ebé mak bele to'o 20 ou 30, maibé, baze ba iha teste ne'e. Depois mak ita hahú programa ida segundu ne'e atu hodi bele hamosu planu inovativu sira, kona-ba ligadu ba iha entrepreneurs nian. Maibé baze nafatin husi leadership ne'ebé ohin ha'u hatete katak iha definisaun lideransa ne'e hatete tiha ona katak ha'u hakarak muda ha'u-nia an, maibé ha'u mós hakarak influénsia ema ida seluk muda hanesan ha'u. Ida-ne'e mak baze husi leadership. Entaun ida-ne'e mak ita halo atu halo diferente ona entre patraun ho líder. Entaun, líder ne'e, nia hakarak ema ne'e mudansa. Ema ida seluk mós hakarak mudansa. Ida-ne'e mak diferente iha ne'e. Entaun, ita hakarak uza sistema ida-ne'e, iha programa segundu ne'e. Maibé, buat hirak ne'e ita ko'alia la fasil. Maibé ha'u hakarak hahú buat ne'e iha Timor. Ne'e programa ida segundu, programa terseiru ne'e ligadu ona servisu ne'ebé mak ha'u halo ho programa ida kuatru ne'e. Programa kintu nian mak ita atu harii kursu sentru lideransa ne'e, ita tenke harii ho biblioteka leadership nian. Iha livru barak mak ita sei tau iha ne'ebá, livru kona-ba leadership nian, ligadu ba iha inspirasaun, motiva sira, great leader sira, ho linguajen, iha livru ne'e ita sei tau livru inglés nian, bahasa Indonesia mós, iha planu atu sosa livru ne'e, portugés mós balu ha'u halo hela ligasaun, maibé, seidauk iha kontaktu fiksu husi ema sira ne'ebé mak ha'u halo ligasaun. Entaun, husi ne'e módulu hirak ne'e importante tebes iha leadership nian. Atu hatete de'it katak kursu lideransa, ita seidauk eskola maibé kursu lideransa ne'e iha Europa karun tebes. Wainhira ita tama iha universidade sira ne'ebé mak ho nia standar ne'ebé mak ranking primeiru, segundu, hanesan Harvard sira, Columbia Universidade sira. Ne'e, kursu lideransa ne'ebé mak karun tebes. Ita bele dehan kursu karik oras 2 ou 3 de'it, ita bele selu to'o 4.000, 5.000 US dollar. Ne'e karun. Entaun kursu sira-ne'e importante tebes. Tanba saida mak importante, lideransa mak sai xave. Sai xave ba iha nasaun ida atu muda. Sin, iha ema hotu-hotu mai ho background la hanesan. Maibé importante nia tenke aprende nafatin leadership, wainhira nia tuur iha kargu sira. Tanba ne'e importante. Nia bele espesialista, por ezemplu, iha nia área, maibé wainhira nia bá asume iha knaar ne'e, nia la hatuur leadership, mak nia espesialista ne'e mós la vale. Tanba ne'e iha nasaun ida presiza lideransa. Tanba wainhira bá tuur iha kadeira sira mak la iha lideransa, maka sei lori nasaun bá sai bankrota i nia impaktu negativu ne'e direta ba iha povu. Povu mak sei sai terus nafatin. Tanba ne'e ho módulu hirak ne'e ita iha diploma hitu, diploma ida ikus ba leadership nian ne'e iha 16, 17 módulu. Maibé iha 17 módulu ne'e, iha, ita bele dehan, ne'e ba ho tes ne'ebé maka diferente uitoan. Ne'e ita sei aprende kona-ba, ita aprende lideransa altu nian. Ho buat hirak ne'e maka, ho módulu hirak ne'e atu tulun. Tulun liuliu ba joven sira atu bele hatene lideransa mak oinsá ho ligadu ho karakter, polítika nian mak oinsá, ema ne'ebé mak hatuur lideransa ou hatuur polítika, tanba iha módulu hirak ne'e, iha módulu dasar leadership ne'e ita hatene ona lala'ok ema polítika mak ne'ebé ho lideransa mak ne'ebé. Ita hatene ona nia diferente tanba ita komesa aprende karakter sira, ita aprende assessment lideransa mak oinsá, oinsá atu bele define líder ida ou polítika ida. Ne'e importante tanba wainhira ema ida bá sai, por ezemplu, nia bá sai xefe suku ou nia bá sai administradór, por ezemplu. Nia tenke hatene uluk dasar leadership ne'e tanba importante ba nia. Wainhira nia hatene ona maka nia sei koloka sistema lideransa nian iha nia kargu ne'e la'o tuir nia dalan, i nia sei lori baze lideransa ho vizaun lideransa ne'e ba susesu. Wainhira nia la hatene, maka nia sei la koloka sistema lideransa nian, tanba iha sistema lideransa ne'e iha buat rua. Ha'u la ko'alia ne'e. Entaun sistema sira-ne'e importante tebes atu hatuur iha kargu sira ne'ebé mak sira bá tuur. Atu lori programa sira ba susesu. Atu hatuur sistema lideransa ne'e atu bele la'o hamutuk ho sistema birokrasia ne'ebé mak iha, hodi hadi'a halo revizaun ba kada kargu sira-ne'e. Di'ak, ne'e halo promosaun ba módulu de'it, iha kategoria tolu. Ne'e karik ami loke iha Timor tinan oin, maka The Leadership Development Center sei sai diferente iha Timor ba primeiru. Ha'u halo ona observasaun i ha'u-nia kolega balun halo mós survey ba iha sentru lideransa sira iha Timor, maibé kursu lideransa hirak ne'e sira balun tama iha standar, balun tama iha subprograma lideransa nian. Balun fali tama iha standar lideransa nian, maibé ne'e báziku tebes, ne'e la tulun ou la ajuda atu dezenvolve joven sira atu hatuur buat ne'ebé mak loos. Tanba ne'e sentru lideransa ne'e mosu, tanba ema barak liu aprende polítika, maibé baze polítika la iha. Ema barak hakarak sai lideransa, maibé baze lideransa la iha. Ema hotu hakarak sai líder, maibé nia la hatene atu hatuur baze lideransa ba vizaun lideransa. Ida-ne'e mak sai problema. Ho problema hirak ne'e maka sentru lideransa hakarak tau módulu hirak ne'e ho la'o tuir nia kurikulum, ne'ebé mak iha, atu lori lideransa ida ne'ebé mak kualidade. Atu lori lideransa ida ne'ebé mak atu bele dezenvolve ema ida nia hanoin, nia kreativu, nia inisiativa rasik, bele hamosu buat ruma ba nia an. Ida-ne'e maka objetivu jerál husi aprende lideransa. Aprende lideransa la signifika katak ha'u aprende para bá kompete iha kargu sira. Ou aprende lideransa para ha'u bá buka servisu. Ne'e la loos. Aprende lideransa signifika katak ha'u hakarak halo buat ruma ba ha'u-nia an. Ha'u hakarak halo buat ruma ba ema seluk. Ida-ne'e mak aprende leadership. Se ha'u aprende leadership, ha'u bá tuir ema, ne'e la kategori iha objetivu lideransa. Tanba ne'e, lideransa hatene risku lideransa ne'e maka'as. Maibé, nia foti risku lideransa ne'e tanba interese komún. Tanba ida-ne'e maka módulu hirak ne'e sei tulun, sei ajuda ba timoroan tomak. Ha'u mós hanesan, wainhira uluk ha'u la hatene, menus de esperiénsia, menus de koñesimentu iha leadership nian. Ita tuir malae sira, ita tuir ema servisu sira, ema hanehan ita, ema sama ita. Maibé, wainhira ha'u aprende ho lideransa, maka ha'u iha hanoin atu bele tulun, bele ajuda maluk sira seluk liuhusi definisaun lideransa nian. Ba hotu-hotu iha objetivu. Ha'u fó ba ita, ita fó ba ema ida seluk, ema ida seluk fó ba ida seluk. Ida-ne'e maka ita atu hatuur vizaun lideransa ho definisaun lideransa. Mak ne'e de'it, karik maluk sira nonton vídeo ida-ne'e iha pergunta, iha hanoin ruma, bele komen iha koluna komenta iha okos YouTube nian. Ou bele hakarak husu informasaun klaru kona-ba formasaun lideransa nian, bele liga ha'u, ou inbox direta, ha'u atende 24 horas ba ema hotu-hotu, la haree ba kores. No mós atu hatete de'it katak, antes ha'u taka vídeo ida-ne'e, atu hatete de'it boas festas do Santo Natal ba ita hotu, espesiál ba Timor-Leste, ba ema tomak. No mós ba ha'u-nia maluk sira ne'ebé maka hanesan ha'u servisu iha rai-liur. Espesiál ba ukun-na'in sira, Natál sai hanesan kostume, tradisaun katólika i kristaun nian. Hodi selebra Na'i Jesus Kristu moris mai mundu. Ne'e mós hanesan dalan ida atu hakribi signifikadu husi Jesus moris, atu relembra fali ita katak ita mós moris mai ita la iha sala, wainhira ita foin moris mai. Entaun ne'e atu lori fali ita ba iha pasadu, atu relembra sala hirak ne'ebé mak ita iha, ba ema ida, ou ba ema tomak, hakribi sala hirak ne'e iha tempu Natál ne'e. Liuliu ba ukun-na'in sira. I ba ha'u mós, sala hirak ne'e hakribi. Liuhusi kredu lideransa ho lideransa ho integridade. Kategoria rua ne'e importante ba ema ida atu halo reflesaun, hadi'a sala hirak ne'e iha Natál, hodi simu Jesus nia moris, relembra fali mós ba ita, wainhira ita moris. Entaun ida-ne'e hanesan fiar, no mós feliz e próspero Ano Novo 2021 ba ita hotu, espesiál ba ukun-na'in sira. Moris ho karizma lideransa foun. Hodi hafoun ita-nia fiar, hafoun ita-nia fiar signifika katak hafoun ha'u-nia fiar, hahú husi ha'u, mak foin sai ba ema seluk, lalenok ba ema tomak. Ida-ne'e mak karizma leadership. Antes ha'u taka, atu hatete de'it katak, nasaun ida atu la'o di'ak, xave iha lideransa nia liman. Tanba ne'e aprende leadership importante. Labele moe atu aprende, maski iha ona S1 ka S2 ka S3, ne'e buat ketak ida. Wainhira ha'u haree malae sira barak iha ona S3, S4, balun maibé nafatin aprende. Tanba wainhira ó mais aprende, mais hatene. Buat foun mais mosu. Ida-ne'e mak karakter malae nian, entaun karakter ida-ne'e di'ak, maibé Timor nian wainhira nia iha ona S1, S2, S3, nia lakohi aprende husi ema sira ne'ebé mak hatene iha área refere. Ba ha'u, ha'u aprende leadership, maibé ha'u uza sistema lideransa ne'e nakloke ba ema hotu atu fó hanoin. Wainhira ha'u la hatene iha parte ida, ha'u tenke hatete dehan ha'u la hatene. Ida-ne'e maka liafuan ikus, kalan di'ak i boa noite ba ita tomak.